Nabi Muhammad itu sosok yang membuat sejagat raya itu gempar, baik sebelum lahirnya beliau, atau ketika lahirnya beliau, atau ketika wafatnya beliau, ataupun sesudah wafatnya beliau. Sosok yang paling viral sealam jagat raya ini. Kadada yang paling viral baik di langit maupun di bumi, kecuali hanya satu, Nabi kita Muhammad SAW. Waktu kelahirannya itu maulah gempar alam semesta. Langit tuh gempar pian waktu Nabi lahir. Ujar Imam Abdurrahman Ad-Dibai, fahtazzal arsyu taraban wastibsyaran. Arash itu bergoyang karena gembira lahirnya Nabi Muhammad. Bisa arash bergoyang lain pada goyangan gembira, tapi goyangan sedih atau murka bisa. Saat dimana ada anak wani lawan kuitan, saat ada dimana bini minta cerai lawan laki, bini minta cerai lawan laki, itu bukan perbuatan baik. Sayangnya wayah ini di pengadilan agama antri bibinian hendak menggugat cerai lakinya. Salah laki ikam napa maka ikam ke pengadilan agama, jaka laki ikam panampilingan kada mau ongkosi wajar haji ikam menggugat. Nini kada bebaya, artinya laki kada berduit sebulan aja. Duit tuh ada cuman hendak nukar tas kada cukup, nukar sandal kada cukup, dipadahkan tidak pernah mencukupi kebutuhanku. Menang rajin bang kada kebutuhan kah juga. Akhirnya digugat cerai, antri di pengadilan agama. Sudah dapat napa ngarannya SK aja apa akta, dapat akta cerai. Wah berjoget-joget di halaman pengadilan agama, diandak di TikTok, alhamdulillah aku menjanda. Wah camoh lalu. Nah itu salah satu nama ulah aras itu bergoyang, itu perbuatan kada baik. Jadi bibinianai jangan dibiasakan bila bakalahi hendak minta cerai. Itu bukan perbuatan baik, bukan perbuatan baik. Ya julun rajin rancak mengulangi, untung lalaki anai hak talak tuh beandak di kita. Jaka beandak di bibinian, binian tuh boleh manalak laki sah 3 kali sehari laki karena talak. Kalahe subuh ditalak oleh bini, kalahe siang ditalak pulang, langsung jatuh sehari talak 3. Ayo pak, nah hati-hati benar tuh lah. Untung lalakian yang berisi hak talak, dan lalakian ini ketika berisi hak talak jangan dimain-mainkan, jangan digagayakan. Lo kok ay begayaan wan bini umanya aja ikam ku talak 2,5 adalah talak batatangahan gitu. Dalam hukum fikih bila menyambat angka 2 tapi ada lebihnya itu jatuh talak 3. Jadi bila menyambat talak 2,5 lawan bini berarti jatuh talak 3. Kada kawa lagi babulikan, dakwah lagi, kecuali laki bini itu sudah habis masa iddah, kawin lawan orang lain, dijima oleh orang lain, diceraikan oleh orang lain, habis masa iddahnya hanya boleh bebulik lawan seorang, itu pun tajdidun nikah, nikah bahasa. Nah itu hati-hati benar tuh. Jadi waktu malam lahirnya Nabi Muhammad, arash itu bergoyang, tapi goyangan bahagia. Sampai langit itu menampakkan tanda bahwa mereka bergembira. Wamtala'atis samawati anwara, langit hibak lawan cahaya malam itu. Kayak apa orang hendak kada gempar mun langit tarang salaman. Belum lagi binatang-binatang bepandiran dengan bahasa nang kawa dipaham manusia. Jajar Habib Ali napa? Wa kullu dabbatin, semuaan dabbah binatang. Ada yang memaknai binatang piaraan. Dabbah yang dimaksud di situ. Jadi kayak kambing, onta, burung, ayam, itik kalau bahasa kita sini. Li Quraisyin, milik orang Quraisy. Nataqat, ia bertutur bifasihil ibarah, dengan bahasa nang kawa dimengerti. Apa tujuannya si binatang tuh bapandir dengan bahasa nang kawa dipaham manusia? Mu'linatan, sebagai pengumuman, pemberitahuan, bikamalil bisyarah,
dengan sempurnanya kabar gembira atas lahirnya Nabi Muhammad. Sabarataan binatang tujar bersuara, qad wulidan nabiyul muntazar, sungguh telah dilahirkan nabi yang dinanti-nanti. Kedatangan Nabi Muhammad ditunggu oleh alam semesta, baik manusia, malaikat, langit, bumi, binatang, tumbuhan, semua menyambut, menantikan kedatangan Nabi Muhammad. Bahkan di tahun di mana Nabi Muhammad dilahirkan, Allah maulahkan alam semesta itu aneh. Apa anehnya? Habib Ali menyambung dalam riwayat maulid beliau, wa ma min hamilin, tidak ada daripada bibinian nang batianan, hamalat fi dzalikal am, nang inya batianan pada itu tahun di mana Nabi Muhammad dilahirkan maksudnya, illa atat fi hamliha bi ghulam, melainkan binian itu beranak, anaknya lakian berataan. Itu semuaan berkat siapa? Mim barakati wa sa'adati hadzal imam. Itu dengan keberkahan Nabi Muhammad. Anehlah berataan binian nang batianan melahirkan anak, anaknya berjenis kelamin lalakian. Anehlah. Kenapa? Yo, maka kayak itu kisahnya. Allah ingin menjaga tahun di mana Nabi Muhammad dilahirkan bersih daripada noda pembunuhan terhadap bayi yang tak berdosa. Itu hikmahnya. Karena kan kita tahu dalam sejarah orang Arab jahiliyah itu bila lahir anak bibinian inya dikubur hidup-hidup. Allah kada mau tahun di mana lahir kekasihnya Nabi Muhammad dikotori dengan pembunuhan bayi-bayi. Allah kada mau. Makanya ditakdirkan semua anak batianan waktu itu bila beranak lakian berataan anaknya. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, itu Nabi kita. Jadi Nabi ini menggemparkan alam. Bahkan sebelum Nabi Muhammad lahir, ngaran sidin itu sudah dibaca dan dipelajari serta diketahui oleh orang Yahudi dan Nasrani. Makanya biar kalau berbicara Nabi Muhammad tidak bisa lepas dalil yang berkaitan dengan Yahudi dan Nasrani. Karena tidak bisa dipungkiri mereka itu lebih tahu tentang Nabi Muhammad lebih dulu daripada kita. Karena mereka Yahudi berisi kitab namanya Taurat, Nasrani berisi kitab namanya Injil. Tapi dalam tanda kutip Taurat dan Injil yang asli, tidak muharraf. Muharraf itu maksudnya sudah diotak-atik. Kalau Taurat yang asli pasti bercerita tentang Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Isa sendiri memperingatkan kepada Bani Israel saat itu, sebagaimana ayat yang dibaca di muqaddimah maulid tadi, wa idh qala Isa bin Maryam, tatkala Nabi Isa bapandir, ya Bani Israel, wahai Bani Israel. Bani Israel itu nang bahari dihiaulah lain, negara Israel lain. Kalau Israel yang sekarang itu bukan Bani Israel yang dimaksud di kitab, bukan. Yang dimaksud di Quran, bukan. Itu negara Israel yang beribu kota di Tel Aviv. Itu campuran, ada orang Amerika, orang Eropa, orang mana-mana. Tapi kalau Bani Israel yang disebut di dalam Al-Quran, itulah kaum yang terletak di seputaran Palestina, yang kemudian mereka banyak diturunkan nabi-nabi, tapi mereka ini paling membangkang kepada nabi-nabinya. Itu nang Bani Israel. Nabi Isa itu kan mengingatkan kepada Bani Israel, inni rasulullahi ilaikum, aku ini utusan Allah yang diutus kepada kalian. Musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah, aku membetulkan, membenarkan apa yang ada dalam kitab Taurat. Artinya jar Nabi Isa, apa yang dibawa Nabi Musa, aku membenarkan. Wa mubasysyirat, dan aku membawa kabar gembira, bi rasulin, dengan seorang rasul, ya'ti mim ba'di, kaina inya datang imbah aku,
Imbah aku jadi Nabi Isa kada lagi nabi kecuali inya nang akan datang. Ismuhu Ahmad, ngarannya Ahmad ya Nabi Isa. Itu sudah dipadahkan. Orangnya belum lahir, tapi kisahnya sudah ada. Nah, malam hari ini ulun ingin membahas apa yang ditulis di dalam kitab Maulid Ad-Dibai. Ini cukup bagi kita, pengetahuan kita bagaimana hebatnya Allah menyiapkan Nabi Muhammad itu. Kisahnya ada termaktub di dalam kitab Taurat secara detail. Nah, ini kita pelajari malam hari ini. Jadi ulun papasan lawan pian, bulan Maulid itu bila keundangan Maulid nang dicari umpat Maulidnya, terus bagamatan memahami isi kitab Maulid. Artinya memahami kayak apa cerita Nabi Muhammad. Karena jujur aja kita nih orang Islam banyak nang kada tapi tahu wan Nabi Muhammad. Mun kisah Sasuke lawan Naruto hafal benar. Kisah Doraemon kah, Shipa kah, Pin Ipin kah, apakah hafal kita nih. Artis-artis hafal benar. Artis Hollywood kah, Bollywood kah, hafal. Mulai dari Shahrukh Khan, Salman Khan, Amitabh Bachchan, Hrithik Roshan, Amir Khan, Kareena Kapoor, Kajol. Hafal bener tak? Tapi kisah Nabi Muhammad banyak yang belum tahu. Jadi ulun papasan bila tulak ka maulidan tuh nang dicari kisah Nabi Muhammad. Itu tak. Jangan bila acaraan maulidan kena nang dicari hendak belulucuan aja. Jangan kayak itu. Lucu tuh bonus. Kisah Nabi nah ianya kita nih hendak tahu kisah Nabi. Tiap hari kada kita baca wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saban hari menyaksikan Nabi Muhammad itu utusan Allah. Tahu gerang wan Rasulullah itu siapa? Kenyataannya kan kita banyak kada tahu. Nah, oleh karenanya kita tuh bagamatanlah mengaji kisah Nabi Muhammad. Siapa itu Nabi Muhammad? Nah, makanya ulun papasan juga nih lawan penceramah nang bisa baca ramah. Bila baca ramah Maulid nang dikisahkan tuh Nabi Muhammad. Jangan layau kemana-mana, layau satu mat kada apa-apa, buli kagan pulang. Itu ini hanyut larut, kada ingat lagi kisah Nabi Muhammadnya, hilang lalu. Nah, jangan kita nak itu. Umat ini perlu mengenal siapa itu Nabi Muhammad, perlu benar. Munya kenal tuh kan akhirnya pinando, munya pinando kena nyaman hendak merindu. Nya kayak itu, mau kada bapinanduan kayak apa hendak merindukan. Nah, dinto tuh bahasanya lah. Kayak abahnya aja aneh. Mau kada bacuor kada tahu pada orang kalua. Dan sekalinya orang kalua, orang muara harus barak wadah kai Luqman Hakim situ, orang Tantaringin. Kenapa? Ada Luqmannya. Bah juga. Ada Luqman Hakim nang asli sono. Datu Luqman itu kan tuha bahari memang asli orang kalua. Cuma Sidin sempat berhijrah ke Tambilahan. Jadi badiam bahari di Kuala Inok. Sidin itu badiam di Kuala Inok. Kemudian berguru dengan Syekh Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari. Datu Sapat Tambilahan. Itu guru Sidin. Bah itu Sidin bulik pulang ke Kalua. Bahari Datu Luqman itu pejuang. Pejuang kemerdekaan. Bahkan waktu hendak diberikan apa ngarannya penghargaan menjadi pahlawan, beliau kada mau. Cukup namaku dikenal oleh Allah. Kada usah artinya dimasukkan dalam daftar pahlawan, kada usah. Padahal Sidin termasuk Hizbullah, mengumpulkan pasukan melawan Belanda. Sidin tuh. Maka terkenal je orang bahari Datu Luqman tuh bahari bila Sidin mamandii orang nang paling kuncut di kampung, ya jadi paling jagau. Orang tuh paling kuncut, tahu lah pian kuncut. Gayur. Tahu lah gayur. Tidak berani. Nah, itu bahasa Indonesianya. Orang ini, yuk jurang kita bakal lahir melawan Belanda. Dewani kok, nah tuh kuncut ngarannya. Bila mau Sidin memandii, langsung berubah jadi pasukan berani mati. Ayo pian, itu zaman Datu Luqman tuh. Sidin tuh meninggal seumur ulun. Kalau Sidin meninggalnya bulan Ramadan, ulun lahir bulan Syawal, tahunnya sama. Sidin wafat tahun 1992. Nah itu juta umur ulun berapa haul Sidin saya itu umur ulun.
banyak bahari orangnya hibak langgar tuh jar pengajian zaman Datuk Lokman tuh bahari itu pun sawat banyak manusianya harat benar pengajian bahari itu makanya wah ini banyak orangnya biasa aja soalnya dibantu pengumuman lewat YouTube lewat medsos bahari itu kan ada pengumuman apa-apa hibak manusia datangan kalanggar sidin tuh jar itu Datuk Lokman Hakim bin Mustafa Tantaringin Kalua orang alim bujur itu alim benar sidin tuh pokoknya bila umur haul sidin siapa saya itu tuh umur ulun wah ini kan 33 berarti sidin 33 tahun dah wafat ulun lahir 23 April 1992 kalau Rasulullah lahir 22 April 571 Masehi jadi ulun ini bulannya sama wan Nabi bulan April nah kayak itu tah bulannya barang sama ujar orang bila lahir bulan April itu jar berisi sifat ramah tamah dan penyayang ujar udah ya penyayangan juga ya kalau nah jadi becor tadi tak nambahnya oh nyanyi orang nggak luar nya kaluan yang 4 kecamatan loh Muara Harus Ugaan Kalua Benua Lawas maksud Kalua tuh nang 4 kecamatan nih pandirnya bahasa Kalua bila taka tanta lain dah tanta to naon ya bisa benaon harai pandir anu ikam lawan aku tuh bisa naon harai itu bang pandirnya tuh bakat tanta bakat tanjung berubah dah nyenang tulin bahasa Kalua tuh Muara Harus Kalua Bugaan Benua Lawas yang paling tulin bener ya Benua Lawas Habau Bangkiling oh ya makanan ya sekong neren kah neren ya sekong kau awas aja bila nustai ku sumpah mati kena berhinak aja ya kayak itu anunya bahasanya beliuk-liuk nang kayak itu tah dah kembali ke pembahasan nah kita membaca riwayat di dalam kitab Maulid Ad-Dibai al-haditsus tsani hadis yang kedua an Atha ibn Yasar dari Atha bin Yasar an Ka'bil Ahbar dari Ka'bul Ahbar Atha bin Yasar meriwayatkan riwayat dari Ka'bul Ahbar Ka'bul Ahbar itu cendekiawan Yahudi inya orang pintar jenius peneliti tapi agamanya Yahudi Ka'bul Ahbar hidup sejaman lawan Nabi Muhammad sejamannya qala ujar Ka'bul Ahbar allamani abi abahku suwah malajari aku at-taurata sebijian kitab Taurat illa sifran wahida kecuali salambar nang kada dilajari abah sebukuan dilajari kitab Taurat nah asli tadi cuma salambar kada diajarkan kana yaktimuhu wa yudkhiluhu sunduq yang salambar itu dimasukkan ke dalam peti lalu digembok oleh abah aku gin kada paham Jasidin apa kisahnya jadi dimasukkan dalam peti digembok kada hendak abah mengajarkan itu singkat cerita falamma mata abi manakala abahku meninggal dunia fatahtuhu kubuka Jasidin peti itu tadi faida maka tiba-tiba fihi di dalam peti itu di dalam tulisan itu nabiyun ada cerita seorang nabi yakhruju akhiraz zamani ia keluar pada penghujung zaman artinya Nabi Muhammad diutus mendekati kiamat itu cerita Nabi Muhammad mauliduhu bi Makkah lahirnya di Makkah wa hijratuhu bil Madinah akan pindah nanti ke kota Madinah wa sultanuhu bisyam dan pengaruhnya sampai ke negeri Syam jadi Ka'bul Ahbar ini jar meneliti dalam Taurat ini kisahnya nih dalam Taurat Nabi Musa lengkap lahir di Makkah pacang pindah ke Madinah kekuasaannya sampai ke negeri Syam kaina jadi jar Ka'bul Ahbar kalau ini terbukti aku pasti masuk Islam
asal sesuai lawan di kitab Taurat, aku masuk Islam. Dijaga oleh Ka'bul Ahbar, diteliti, melihat tanda-tanda mengarah kepada Nabi Muhammad. Lalu kemudian dicek, lahirnya bujur di Makkah. Masuk Islam lah sidin, kada hadangi sidin, pindah kada ke Madinah kena. Ternyata Rasulullah itu pertama kali pindah bukan ke Madinah, ke Habasyah dulu. Habasyah itu ini Ethiopia, ke negara Afrika. Zaman itu tuh zaman Raja Najasyi beragama Nasrani. Jadi beliau orang Islam saat itu diterima oleh orang Nasrani. Jadi mulai dulu toleransi beragama itu sudah dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Keyakinan boleh berbeda, persatuan tetap dijaga. Itulah kita Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika, macam-macam balangnya, macam-macam sukunya, macam-macam bahasanya, tapi tetap satu jua. Macam-macam agamanya, agama yang tercatat kan 6. Islam, Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu. Itu resmi di negara kita. Toleransi kita kuat. Toleransi kita alhamdulillah kuat. Islam lah si Ka'bul Ahbar belum, karena Nabi tidak terbukti belum hijrah ke Madinah. Ternyata kemudian setelah umur Nabi 52 tahunan lewat, Nabi berhijrah dengan para sahabat. Nah, aja Ka'bul Ahbar bujur nek, tanda nek, syuting lagi. Bilanya bujur pulang, aku masuk Islam. Nah, panas sebuting nek, Sultanuhu Bisyam, pengaruhnya sampai ke negeri Syam. Tapi ternyata apa? Sampai Rasulullah wafat, pengaruh Nabi kada kawa menguasai negeri Syam. Tetap negeri Syam saat itu dikuasai oleh Romawi. Ka'bul Ahbar pun menunda keislamannya. Nya kada mau masuk Islam. Ternyata namanya di Taurat sudah ada kisahnya, pasti bujur. Setelah Nabi wafat, Nabi diganti Abu Bakar. Setelah Abu Bakar wafat, Nabi diganti Umar. Nah, zaman Umar bin Khattab inilah Umar berhasil menaklukkan Baitul Maqdis. Baitul Maqdis dan sekitarnya itu disebut negeri Syam. Karena Umar kawa menaklukkan negeri Syam, artinya kekuasaan Islam sampai ke negeri Syam. Berarti bersesuaian dengan dalil ini tadi. Wa sultanuhu bisyam. Ka'bul Ahbar masuk Islam zaman Umar bin Khattab. Padahalnya sejaman Nabi Muhammad. Tapi karena belum melihat bukti, inya menunda keislamannya. Itu Ka'bul Ahbar itu. Akhirnya beliau pun masuk Islam di zaman Umar bin Khattab. Nah, kemudian ada disifati Rasulullah di situ, yakussu sya'rahu. Nabi itu menyisir rambutnya, atau bisa juga memotong rambutnya, menyisir lah, merapikan rambutnya. Nabi itu merapikan rambut sidin. Kenapa? Rasulullah itu orang yang paling rapi, paling bersih. Rambut Nabi itu pian panjang, panjang sampai ke telinga rambut Nabi itu. Dan rambut Nabi itu ikal mayang. Hirang banget rambut tapi ikal mayang. Itu selalu disisir, dirapikan oleh Nabi. Ulun kawah Jepang membayang-bayangkan sedikit kayak apa yo Rasulullah tuh yo. Alifiyul anfi, hidung kayak huruf alif. Mimiyul fami, mulut kayak huruf mim. Bagus kelokan bibir sidin. Nuniyul hajib, kanding tuh kayak huruf nun berbalik ke bawah. Itu Nabi Muhammad. Warna kulit beliau mubyadda launin musyarraban bihumrah. Kulit beliau putih bercampur habang-habang. Jadi putih bersih, habang-habang ada. Kayak binian torajan pupur, ada make up habang-habang di sini. Nah, model kayak itu tah. Rasulullah bersih, bersih benar. Rambut hirang, rambut Nabi itu biar. Makanya bila kita dengar Arabik telah menyanyi, kita asa keingatan Rasulullah. Mendengar Arabik tuh menyanyi lagu Arabik, jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan,
rambutnya terhurai hitam dan bergelombang, dialah milikku, tempat berkasih sayang milikku seorang. Bibir habang, rambut hirang ikal mayang, itu mengarah ke Nabi Muhammad. Bagaimanakah aku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Ramah tamah berbudi bahasa. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh sungguh beruntung, aku bahagia. Nah tuh salah gua tuh itu jadi bulik Arapek. Jangan samakan. Ngapa? Makanya julun rajin lah lagu-lagu bahari itu bermakna bapak idah itu lagu bahari. Kadang kayak lagu-lagu wayah ini, ya Allah. Gara-gara sabotol minuman dia jalan sempoyongan umai dipamerakan lah mabok tuh. Nah kada cocok nih tuh. Ya mun rame itu rame pang lagu-lagu ya Allah. Cuman maknanya kadeda mun lagu-lagu bahari itu ya Allah bagus maknanya. Lagu Arabik tuh arahnya ke Nabi Muhammad. Sama lagu Ilfi Sukaisih tuh ya juga. Sebuah nama tertulis di hatiku, dalam membekas tak mudah terhapuskan. Indah namanya, hai seindah orangnya, bila ku sebut hai terbayang wajahnya. Karena dia aku bisa tertawa. Ya kada mau kada karena Rasulullah kada kata tawa kita nih. Nah itu lagu-lagu bahari, makanya julun penuh dengan makna lagu bahari itu. Ulun lebih senang dengar lagu-lagu bahari itu, senang maknanya kena kayak itu nah. Nah gorong bahari lah. Jadi Nabi itu menyisir rambut sidin. Rambut sidin itu panjang sampai ke sini. Makanya Imam Haddad itu pian di penghujung akhir hayat beliau ini kan orang yang terkenal menggawi sunnah Nabi semuaan. Sunnah Nabi paling paampihan digawi sidin yaitu memanjangkan rambut. Itu sunnah Nabi itu karena Nabi rambut panjang. Nah amun ulun kira-kira kada tagawi bang. Kenapa? Ulun becaramin juga Nabi itu rambut panjang hidung mancong. Seorang hidung nang kayak Nabi itu kan kayak alip caget, seorang alip bungkuk. Kayak apa? Kada masuk lalu. Nah itu tak. Jadi kita nih menggawi sunnah Nabi nang dasar bujur-bujur kawa kayak itu. Bahkan yang kada bagusnya di wadah kita nih rambut panjang itu syiarnya sudah diambil oleh orang-orang nakal. Sehingga notabennya di masyarakat bila orang berambut panjang itu dianggap nakal, dianggap berandalan. Karena nang banyak macal kelakuan nakal tuh nah rambut panjang. Kebanyakan, kada semuanya lah. Nah lalu orang kampung tuh beranggapan kada baik bila berambut panjang. Arwah nini bahari sarek pemula aja rambut tuh lambat menggunting diseden bejugut nangka itu ya bejugut tuh artinya tabal benar sudah. Nah kayak itu telah wayat taziru ala wasatihi, dan Nabi Muhammad itu bisa memakai kain nang beandak di pinggang, artinya batapih. Nabi Muhammad tuh batapih sidin. Nah batapih itu anakannya di pinggang, lain di bahu besingkot. Amun basing tapih disingkotakan itu di dalam kitab Kaifatakunu Ghaniyan min asbabil fakri, termasuk penyebab kada panduitan, termasuk penyebab hidup sial. Katujuh basingkot di bahu pakai tapih. Paham lah binian basingkot. Nah betali di sini Rajan. Ya lah sambil bata tapas kah basingkot. Jangan
naik mandi pangguro kayak apa, jangan besingkot tapi dadaan aja. Kan pian mandi di rumah bibinian nih melihat laki bahasaan pulang mandi pulang ada apa di rumah seorang ada masalah. Jadi Nabi itu betapih pian. Nah cuman nang mana hendak mengamalkan betapih ini pasan ulun belajar baik-baik. Sebab bila orang kada belajar betapih tatapihannya kada pisit. Mun ampun ulun ini bian belima gin memacol da pacang kawah. Ulun kada bapanding-pandingan sisitannya pisit. Karena kita terbiasa belima gin malurut kada pacang talurut. Cuma ada bang saikong nang kawah malurut. Bini itu biarnya sorangan tapi pacol tapi itu. Nah, karena ulun madahakan jadi betapih itu belajar sebab kita bisa tetamu orang taraweh tapihnya ganal ampai-ampainya bubulunannya nah. Bila bubulunannya tuh ganal berarti kada pisit. Maka sembahyang taraweh ini 10 kali salam. Sakali salam fadlan minallahi wan ni'mah. Angkat sakali. Karena subhanal malikil ma'bud angkat pulang. Sampai tuntong 20 rakaat ya gan lintuhut tapeh. Itu gara-gara kada belajar. Makanya belajar betapih itu. Apalagi manapihakan kain ihram. Nah, itu harus belajar pian. Bila kada belajar, ulun terbukti sudah kawan saikong tati lanjang waktu sa'i. Jujuran. Ini kada pisit nah tatapihan waktu sa'i. Kan sopa marwah sopa bebulik-bulik deh. Waktunya umroh akhirnya pas hendak naik ke gunungan itu ke gunungan Sofa kan tertinggi lumayan naik sambil nang kita baca inna Sofa wal marwata min sya'airillah pas tajajak talurut nah aja Arab tutup jarang sakalinya Arab bepandir di higa halusnya jar jakanya gandalnya apa halusnya ya asgar ya Arab ada sagir ya halus nah makanya hati-hati bano betapih itu hati-hati bujur kayak itu nah napa bo tertawa jangan tapi dihayal-hayal untuk kejadian nyata atau lah Allahu Akbar jar suah melihat orang tebalurut. Itu Nabi Muhammad. Jadi banyak pakaian-pakaian Nabi itu nang dimasukkan dalam sunnah Nabi, nang kayak gamis, jubah, imamah. Kemudian ada pernyataan kayak ini kan biasanya orang bebandir. Abu Jahal genjar begamis. Bujur lah itu. Bujur. Abu Jahal itu kan orang Arab. Gamis itu sebenarnya budaya Arab memang makanya karena Abu Jahal tuh berdiam di Arab inyagin begamis tapi ngarannya gamis tuh dipakai oleh Nabi Muhammad akhirnya menjadi sunnah nang dilihat tuh karena Nabi memakai juga artinya mun dilihat dari situ Nabi itu menghargai budaya setempat itu Nabi Muhammad. Makanya jar guru kita seandainya lah Nabi Muhammad tuh lahir di Jawa kira-kira sidin babatik juga. Kira-kira tuh seperti itu karena saking menghargainya dengan budaya setempat. Cuman ada yang beda, Nabi begamis, Nabi menyembah Allah, tidak seperti mereka. Mereka begamis tapi nyembah berhala. Kemudian Nabi kita itu beimamah di kepala. Tapi ada beda orang-orang kafir Quraisy saat itu beimamah juga di kepala tapi imamahnya kada bakopiah jadi kain langsung dipuntal-puntal jadi imamahnya Nabi itu dikatakan imamah kita kata Nabi al-imamah alal qalanis imamah di atas kopiah artinya di dalamnya dipuroke kopiah hanya dipuntal kain di luarnya itu namanya al-imamah alal qalanis itu ciri khas imamah orang Islam
Nah makanya kita bila berijazah imamah pasti tak porok kopiah dulu hanyar diimamahi guru kita. Nah seperti itu toh. Masalah gayanya beimamah tuh terserah lah, ala kulihal terserah. Ada nah artinya gaya abah guru sakumpul, ada gaya guru-guru siapa silahkan. Ada kita pakaian ke ini karena memang diijazahi oleh guru kita seperti ini. Sebagian ada yang berbuat talinga keduanya, ada yang berbuat talinga sebelah, ada yang berbuntut, ada yang kada, macam-macam Tapi karena kita dapat ijazah seperti ini ya kita pakai seperti ini. Banyak jalurnya kayak itulah. Alhasil mau hendak pakai imamah pakai hak. Tapi wadah kita nih imamah itu lambang orang alim. Jadi bila pian kada alim jangan beimamah di luar. Ini saruan beimamah baya tukang tahlil kadede pas awak palarbuhannya. Awak kebisaan kadede nepe akal. Ayo hajubuhannya la ilaha illallah waraha gampang La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, ngaran kadada pengalaman kayak apa maampihe. Dah kau maampihe, la ilaha illallah. Lawasnya nyebutnya la ilaha illallah. Ada ampe-ampe ujung-ujungnya betapa taweng siden empihan jasiden napak taweng. Kayak itulah maampihe la ilaha illallah. Lucu. Sedikit lah. Yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam. Karena Nabi Muhammad itu menjadi sebaik-baik nabi, maka umatnya pun jadi umat yang terbaik. Nabi Muhammad nabi yang paling baik, maka kita umatnya pun jadi umat yang terbaik. Apa contohnya jadi umat yang terbaik? Kita ini datang pandudian, tapi kaina bila masuk sorga pendahuluan. Karena kita yang terbaik. Umat dulu bila baju karena najis kada boleh ditapas. Wajib digunting. Baju gamis, tapair tahi ayam. Di mana karena tahi ayamnya gunting, hilangkan. Kada kawal lagi dibawa beribadah. Umat Nabi Muhammad diberi keistimewaan. Bilanya bajunya karena najis, tapas. Sucikan dengan air yang mutlak, yang suci lagi mensucikan, bisa dipakai kembali. Ulun kada kau membayangkan jakanya kita nih kada umat Nabi Muhammad banyak benar baju nang beluang. Ulun nang kada kau membayangkan tuh nang takameh. Mun takameh itu di mana? Berarti sini maluwange. Kayak apa hendak makai lagi mun tapeh di luwange di sini. Nah, untung kita umat Nabi Muhammad bila karena najis hilangkan bandanya, hilangkan warnanya, hilangkan baunya, cuci dengan air yang suci, bisa dipakai kembali. Itu umat Nabi Muhammad. Dalam hal urusan pahala lawan dosa, umat Nabi Muhammad jelas pembanyaknya pahala. Umat Nabi Muhammad nih hanya berniat sudah dicatat. Malam ini jar aku hendak hadir acara maulid di markas An-Nazar komplek tentara. Beniat nih beniat, hanya beniat sudah dicatat satu tuh pulang sempurna. Pas kada jadi tulak satu tuh tetap ada. Pas inya tulak paling sedikit 10 pahalanya. Bisa jadi lipat ganda sampai 70, bisa jadi sampai 100, bisa jadi berlipat-lipat adha'afan mudha'afah. Berlipat-lipat ganda. Itu umat Nabi Muhammad. Tapi bila tagawi dosa, tagaritek hendak menggawi dosa, ditulislah dosa, kada. Aku malam ini jar bila bulik di An-Nazar nih hendak kucuntani sandal orang nih. Beniat lah. Sakalinya ditulislah pasnya beniat tak kada. Pas tagawi jua nih mencuntan. Berapa ditulis dosanya? 1. Itu pun tidak sempurna satunya. Coba bayangkan ya. Urusan pahala kita diganali, urusan dosa halus-halus. Imbah itu pulang diberi dispensasi pulang. Bila orang tuh bermaksiat misalnya wayah ini jam 9:30, inya bermaksiat jam 9:30, wip bermaksiat nih. Tidak dicatat langsung dosanya, melainkan ditunggu 6 jam berikutnya.
setengah 11, setengah 12, setengah 1, setengah 2, setengah 3, setengah 4 hanya ditulis dosa. Itu pun mun kada betobat. Kalau dalam 6 jam inya ada baca istighfar, dalam 6 jam inya betobat, dah jadi malaikat atid nulis. Coba bayangkan itu. Hebatnya umat Nabi Muhammad. Siapa penyebab kita nih jadi hebat? Penyebabnya adalah bi akramir rusli kunna akramal umami. Dengan berkat Nabi Muhammad akhirnya kita jadi umat yang paling mulia. Lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami. Berkat Nabi Muhammad kita jadi mulia.